Gulung ni. Ano gue? Ada lauk. Ibunya wah. Mana pinggir kah? Awak angkat dari pinggir. Ini awak angkat tengah. Ya kau. Mising pula kau. Ganteng ini. Namanya bocil loh, bang api dah ni mati. Malu aja.
Panas boy. Paluan ada boy. Kailan nakapumatake ko. Kalau galit sangat. Mana boy? Bawal na to. Balik na outside. Bepom. Lagi na kami. Yalah, jam mo. Guys. Strike lagi guys.
Oke, gokil dan mantap kali guys. Pantai Negati guys. Pantai enak kate guys, Adi bagus jang, lah. Nih ado guys ini no. Ada guys. No, ucul no guys no, nyucuk lah. Ah, bahaya ini guys. Putus. Ya ada anak ikan. Busuk tempat.
Amin aja. Aku mau bagi deh. Ini strike guys. Cuaca yang sangat panas guys. Nah, tuh. Lesson mereka. Ayaw kan. Kanyalo. Kaca ka kanyalo. Kaca. Kaca ni? Hah? Kana mo dyan? Aklam mo ka jelajah ka baca. Tanda iba. Jemuk dulu deh tuh. Kering ke. Tengah bulan. Pepek jadi. Kayak. Bisa goreng. Nah, kau bawa tahu lewat. Makan tuh hari ini. Makan tuh lah kawannya. Gak. Oke, strike lagi guys. Mau pengagang nih foto. Wah, kita potong guys. Karena ikan yang lawan guys. Potong saja talinya, gampang nanti kita sambung lagi. Ikannya lumayan besar-besar jadi guys.
Nih. Oh, mantap sekali ikannya guys. Ikannya gagah semua. Oh, satu pancing guys. Bahaya kalau lepas guys. Wow, mantap kali guys. Ini yang tergokil dan termantap tentunya guys. Nengok kah? Astaga. Boleh benunya masih basah. Boleh je benda masih basah. Kenapa? Mau dapat yang terkatem kau boleh. Sebuah iwa itu. Kata dia gimana dengan andek masuk bayi. Aku. Tekuk ni.